Чӑваш Енрен янӑ салам вӗсен чунне ҫемҫетет, хавхалану туйӑмӗ кӗртет. Республикӑра пурӑнакансем ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем валли гуманитари пулӑшӑвӗ ярса тӑраҫҫӗ. Запорожье облаҫне чӑваш эстрада юрӑҫи Юрий Петухов ҫитсе килчӗ. Каялла чакмасӑр паттӑрӑн ҫӗнтерӳ патне. Азов тинӗсӗ ҫумра пулсан та тӑван ялти кӳлӗ ҫывӑхрах, анне пӗҫернӗ ҫӑкӑр тутлӑрах. Патриотла юрӑсем ҫыратпӑр, анчах та тарӑнлӑх анлӑрах ҫырма хӑв ҫавна курмасӑр йывӑртарах. Ҫавӑнпа та халь эпӗ вот кайса курнӑ хыҫҫӑн шухӑшсем те урӑхла, туйӑм курӑмсем те урӑхла. Унти лару-тӑру еплерех-ши, курсассӑн чунра мӗнле туйӑм ҫуралать-ши? Туйӑм курӑмсем чӑнах та ӗнтӗ йывӑртарах, чунра йывӑр. Мӗншӗн тесен хӑвӑрах пӗлетӗр ӗнтӗ вӑрҫӑ таможня урлӑ каҫсассӑнах светсем те пӑтти-патти кӑна, тӗттӗм, ҫуртсем ҫинче пысӑк шӑтӑксем снарядсенчен. Чӑваш Енре пурӑнакансем пӗрлӗхре вӑй пулнине асра тытаҫҫӗ. Ҫӗршыва хӳтӗлекенсем валли гуманитари пулӑшӑвӗ ярсах тӑраҫҫӗ. Гуманитарный помощь унта тӗрлӗ-тӗрлӗ пулать-ха. Япаласем кӑна мар, апат-ҫимӗҫ кӑна мар. Унта эпир хальхинче илсе кайрӑмӑр пӗренесем, блиндажсем тума, окопсем тума ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем патӗнче ун пек йывӑҫсем ҫук. Тӑван килӗнчен, ҫывӑх ҫыннисенчен аякра. Ҫавӑнпа та пирӗн паттӑрсем патне чӑвашлӑха, чӑваш юррине, чӑваш кучченеҫне илсе ҫитерни паха, теҫҫӗ ырӑ пуҫарупа аякри ҫӗре ҫитсе курнӑ ентешсем. Куҫсенче ҫиллӗ те пур вӗсен. Анчах та ӳкӗнӳ темӗскер ним те курмарӑм. Хӑрани те ҫук. Калаҫас калӑха паттӑррӑн тӑраҫҫӗ. Апла пулсассӑн пирӗн ҫӗнтерӳ ҫывхарса пырать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Бахтияр Велиев.